Toro' dâri bâbâ, dâri Takrib. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الإمام المصنف الفقيه الشافعي ابن قاسم الغزي رحمه الله تعالى وأدام الله النفع بعلومه وعلومنا في الدارين، آمين. قال رحمه الله تعالى: فصل في حجر السفيه والمفلس. Panèka fasal è dâlem nyegghâ orèng sè ghendheng, as-safih ma'na orèng ghendheng, wal muflisi bân orèng sè bânnya' otang. Mandhâr salamet dâri otang kabbhi, to. Arè bab abâ' tèngghi, ngartè? Nè'-kènè' ngèdingngaghi bhâi. Kèdingngè dâ' sè jâ-rajâ kèdingngè, ter. Arè bab èkoca' babul hajri. Al-hajru asal ma'nana man'u at-tasarrufatil maliyah li sababin yukhillu biha syar'a. Al-hajru arè asal ma'nana nyegghâ, lo' maghi, otabâ lo' maessa muamalah transaksi sè abâu harta benda, harta, bhârâng sè andi' règhâ. Dhâddhi neng syarè'at rè nga' rèya. Hajru rèya ècegghâ sèngghâ ghellâ' juwâl bellina lo' essa, maghâdhi ta' kèngèng, alako bhârâng sè ahubungan bi' dhunnyana lo' èbâghi bi' syarè'at, lo' èessa'aghi. Arè hajru nyamana. Èhajru, ècegghâ. Ha? Ècegghâ bi' syarè'at. Ahubungan bi' sapa hajru rèya? Hajru rèya bânnya'. Bânnya' è dâlem pan-bârâmpan bab fikih. Sè utama biyasana bi' ulama èbahas, nomer sèttong ahubungan bi' na'-kana' kènè'. Hajrus sobi. Al-hajru asabâb apa? Karna asabâb karna kakana'an. Adân kabâligân. Bân hokomma na'-kana' kènè', sapadâ na'-kana' kènè', sapa? Tamaso' orèng ghilâ. Tamaso' orèng ghendheng, safih, safih rèya bânnè ghilâ, dârâ. Kèng ghendheng. Soro abhâjâng, kèng lajâng-bhâjângan nga' rèya, tapè abâ' normal pèkkèran. Andi' pèssè, lo' tao ka bârâna pèssè, arowa safih nyamana. Lo' tao jâ' 10, lo' tao jâ' 20, kèng tao jâ' pèssè. Arè safih. Arè bânnya' orèng kadhâng lo' dâpa' dâ' dârâjhâddhâ ghendheng, tapè lo' dâpa' dâ' dârâjhâddhâ ghilâ, tapè ghellâ' akal lo' samporna. Ta' bânnya' orèng kadhâng ghi' bisa abhânta, ghi' bisa dâ' iyâ, tapè abâ' lo' bisa ngator keuangan. Lo' tao mèra, biru, konèng, pèssè lo' tao, arowa safih nyamana. La arè padâ hokom bi' na'-kana' kènè', èhajru bi' ulama, sè ghellâ' transaksina mon ghellâ' ajhuwâl, maghâdhi, maotang, lo' essa hokomma. Arèya nomer tong hajrus sobi otabâ as-safih, dâ' èkè majnun. Na'-kana' kènè', na'-kana' ghendheng, orèng ghilâ. Arè nomer tong. Kadhâng hajru rèya ahubungan bi' apa? Karna bi' muflis. Apa muflis rèya? Orèng sè otangnga bânnya'an bi' artana. Bâdâ orèng kakajâna 10 juta saompamana. Andi' dhunnya 10 juta saompamana kabbhi. Tanana, romana, sadhâjâ dhunnyana 10 juta saompamana. Naudzubillah, andi' otang 15 juta. Arè koca' muflis. Artè, otangnga bânnya'an bi' harta benda kekayaanna. Arè biyasana hubungan bi' rèya, arè muflis. Sè nomer tello', kadhâng èhajru rèya asabâb apa? Karna bi' syarè'at èhajru kèya asabâb apa polè? Sè nomer tello', dhâddhi ghellâ' bâdâ hajrus sobi, bâdâ hajru al-muflis, è dissa orèng sè lakar la bânnya' otangnga. Orèng bânnya'an otangnga tèmbhâng dhunnyana. Bisa rèya. Bâdâ hajru asabâb marid, sakè'. Sakè' sè dimma ghellâ' para' matèya. Ha? Maradul makhuf, èkoca' sakè' sè sara, sè dimma dokter la lo' mampu la. Arè dâ' èkè dhunnyana hajru bi' ulama. Bân bânnya' sè laèn. Bân bânnya' sè laèn. Arengan hajur biyasana apecca pambârâmpa kètab. Coma bâdâ bab khusus abahas tentang hajur secara khusus, dhâsar-dhâsar. Arèya èngèn. Nah, kita baca dulu kitab. Qala wal hajru lughatan, dhinèng al hajru nyegghâ, lughatan è lughata al man'u panèka nyegghâ. Mana nyegghâ rè hajrun. Wa syar'an bân è dâlem syarè'at, apa è dâlem syarè'at rè kana, è dâlem syarè'at man'u tasarrufi, man'u tasarrufi fil mal, nyegghâ atransaksi, alako, marènta, aghuna'aghin, nyegghâ aghuna'aghin fil mali è dâlem artana, artana lo' èbâghi angghuy bi' ulama. Bi khilafi tasarrufi fi ghairihi, kalabân sabhidhâna alaksana'aghin fi ghairihi è dâlem laèn arta, kat tolak, akadhi tellak. Wa fayanfudhu minas safihi, maka tomèbâ, maka lastarè ponapa tellak dâri orèng ghendheng. Wa ja'alal musanniful hajra ala sittatin minal askhas. Adhâddhiyâghin musannif dâri hajru ghellâ', dâ' hajru ala sittatin, atas ennem minal askhas dâri orèng. È dinna' neng kitab Taqrib, bâdâ ennem model orèng sè èhajru bi' ulama. Nomer sèttong as-safihu, orèng as-sabiyyu sèttong na'-kana' kènè'. Wal majnunu bân orèng ghilâ. Was-safihu bân orèng ghendheng. Wa fassarahul musannifu biqaulihi, bân nafsiran dâ' ka safih, pasèra orèng, pasèra musannif sè ngarang kitab, Imam Abi Suja, biqaulihi kalabân dhâbuna musannif, al-mubadziri, al-mubadziru bi malihi. Apa nyamana sè talanjut. Ai bi sarfihi fi ghairi masarifihi. Tegghessa kalabân aghuna'aghin arta è dâlem tempat pan-bârâmpan paghuna'an arta. Wa al-muflisu bân orèng muflis, wa huwa lughatan man sara maluhu fulusan. Wa dhinèng muflis lughatan è dâlem lughata, man sara panèka orèng, sara maluhu sè dhâddhi ponapa artana orèng, fulusan panèka halè fulus, fulus rèya asal ma'nana fulus, saudara, arè ma'na pèssè sè ca-peccana pèssè dâri tembhâghâ. Bânnè dâri emmas bân pèra'. Artèna orèng sè rogi sara. Tsumma kunniya bihi, maka karè-karè èjhulughin pasèra orèng sè emman ghellâ' bihi kalabân fulus, pakoca' muflis, orèng sè rogi. An qillatil mal, dâri apa? Dâri jheddhing arta. Au adamihi, otabâ tadâ'na arta. Wa syar'an, bân dâlem syarè'at, akhsyassul ladzi irtakabathud duyun. Panèka orèng sè arompak dâ' ka orèng ponapa pan-bârâmpan otang. Wa la baqiya maluhu bidinihi au duyunihi. Qala, "Wa la yafi maluhu bidinihi au duyunihi." Bân ta' nyokobhi ponapa artana orèng biduyunihi, bidinihi, kalabân bidainihi, kalabân otang orèng, otabâ pan-bârâmpan otang orèng. Qalal maridu, kèdingèn. Dhâddhi, è dinna' al-hajru rèya sabâb utamana tong adhâng kapènterran. Imma na'-kana' kènè', otabâ orèng ghendheng, otabâ orèng ghilâ. Otabâ orèng pas polè è dinna' nomer tello', apa kana' nomer tello' orèng sakè'. Hokomma na'-kana' kènè' rè kèdingèn. Hokomma na'-kana' kènè' arè èhajru secara tabi'at. Èhajru secara tabi'at, sènga' tasarruf. Aghuna'aghina na'-kana' kènè' sè lo' bâli' dâ' ka artana, arè lo' sadar. Tèyong bân na'-kana' kènè' lè-mellè. Bân na'-kana' lè-mellè bârâng sè rajâ, amma lè-mellè sè ètoko nè'-kènè' rowa, lè-mellè apa nyamana lè-mellè emmi, mellè nang sakola'an, arè lo' arapa, ter. Arè lo' arapa bârâng kènè', èkoca' mo'atot, arè lo' arapa sah hokomma. Sah. Tapè laèn mon na'-kana' kènè' mellè mobil. Mellè apa polè? Mellè tana. Mellè bârâng sè jâ-rajâ dâ' remma hokomma ta' sah, ter. Baik mellè, otabâ saompamana ghellâ' apa nyamana ajhuwâl, otabâ maghâdhi, otabâ dâ' iyâ kèya makabin, na'-kana' kènè' lo' sah hokomma. Arapa? Èhajru secara tabi'at è dâlem syarè'at. Lamon bâdâ na'-kana' lè-mellè saompamana. Apa na'-kana' lè-mellè? Otabâ ajhuwâl. Èjhuwâli dâ' na'-kana' sè ghi' lo' bâli' song. Parosak. Lo' katempowan. Sè ènthèng sapa? Sè jhuwâl otabâ sè mellè? Kakè mobil bânnè na'-kana' kènè'. Tabra'an. Dâ' remma, otabâ bhârâng bâdâ na'-kana' kènè' kakè dârâ. Tabra'an dâ' remma na'-kana' kènè' ro katempowan. Sè kalèro, sè aberri' dâ' na'-kana' kènè' rèya. Arèya ngastètè. Sanajjân ghellâ' saompamana ènthèng, jhâ' na'-kana' kènè' lè bu-tambu'aghi ghi, rosak loncèng ghulâ, lo' katempowan na'-kana' kènè' rèya. Ènthèngnga kakè sè rosak apa bâgi ka na'-kana' kènè'? Bâi ghellâ' kakè tao jhâ' na'-kana' ghellâ' jhâ' kènè', otabâ sangghu lo' kènè' bi' kakè. Bi' ghulâ sangghu na'-kana' normal kènè' kan omor 17, ternyata teppa' dâ' na'-kana' ghendheng. Tabâ na'-kana' ghendheng lo' onèng nyabâ' ponapa. Nèka rosak, emmas ghulâ èlang, la lo' katempowan. Kakè sè ènthèng, dârâ. Ah, ngartè? Kecuali dhâbuna ulama, na'-kana' kènè' ro otabâ na'-kana' safih rè kèna bisa katempowan ketika ngala' otabâ narèma dâri orèng sè padâna. Na'-kana' kènè' andi' bhârâng, andi' bhârâng apa na'-kana' kènè'? Andi' tirkat dâri embana saompamana, otabâ dâri bapa'na, dâri loncèng ghânteng. Èbâghi bârâng kènè'. Ètappor bhârângnga, katempowan rè dârâ. Arapa polong ghellâ' padâ kanang. Dhâddhi bi' ulama èberri' tindhâng arèya. Otabâ enjâ', katempowan na'-kana' kènè' nomor dua bisa jadi katempowan apa? Mon narèma dâri orèng rajâ, tapè dâri orèng laèn. Engko' andi' apa nyamana, andi' loncèng. Na'-kana' kènè' ghellâ' èbelli, mellè na'-kana' kènè' ghellâ' saompamana dâri orèng naghenna. Tapè tanpa idin dâri sèngko', dâri sandi'. Sèngko' bi' na'-kana' ghellâ' èparosak, dâ' remma katempowan na'-kana' kènè' dâ. Katempowan na'-kana' kènè' dâ. Arapa kèna' polong ghellâ' narèma dâri orèng ghenna, tapè orèng ghenna ghellâ' bânnè pemilik pertama, lo' ollè idin dâri pemilik pertama. Na'-kana' kènè' ètempowaghi, mèlana ngastètè. Ngastètè, dârâ. Allah. Dhâddhi, termasuk bisa jadi katempowan apa kèna'? Kakè andi' bhârâng. Bâgi dâ' na'-kana' kènè'. Èbâgi dâ' na'-kana' ghendheng. Kakè tao la jhâ' na'-kana' kènè' pabâlina, pabâlina rèng towana pagghun lo' èbâli bi' na'-kana', ètappor arè katempowan na'-kana' kènè' ghellâ'. Karena hokom rè kadhâng kèna sahubungan kalabân syarat, sahubungan kalabân hokom wad'i, arè kadhâng makè na'-kana' kènè' bâdâ parembhâghân èbahas katempowan orèng rè. Arèya ngastètè. Arè ghâllu bahwa apa hokomma dârâ? Na'-kana' kènè' rè lo' osa tasarrufa è dâlem aghuna'aghin dhunnyana. Bi' ulama èbâtessin palangghârrâ na'-kana' kènè'. Arè mon ahubungan bi' dhunnya. Amma ahubungan bi' ibadah, arè hokomma sah. Ngartè? È salangghâ bâdâ katamyizan. Na'-kana' rè kor tamyiz, makè lo' bâlik, maka ibadahna sah. Maka ibadahna sah. Arè na'-kana' kor bâdâ tamyiz. Sanajjân ghellâ' lo' bâlik. Arèya sè bahas neng kètab. La sè ènga'èn, na'-kana' mon lo' bâlik, na'-kana' kènè' otabâ na'-kana' rèng ghilâ saompamana, otabâ saompamana na'-kana' ghendheng, arè sapa sè bisa negghu' dhunnyana? Sè bisa ngurus dhunnyana dârâ ngettong bapa'na. Nomor dua, emba. Sampè' ka attas, bapa'na emba, embana emba, juju emba, kaèna emba, sampè' ka attas. Arè tartib la. Tong sè bisa aladhin otabâ ngurus dhunnyana na'-kana' kènè', nomor tong bapa'na. Nomor dua, embana, emba andi' bapa'. Nomor tello', bapa'na emba. Nomor empa', embana emba. Terros sampè' ka attas kalabân tartib. Mon adâ' jhelling orèng sè èpasraè, èkoca' wasi è dâlem kètab. Bapa'na tadâ', èpasra'aghi ka sapa lambâ' arè wasi nyamana. La arè sè hak untuk negghu' bân ngurus dhunnyana na'-kana' kènè'. Termasuk wasi, termasuk apa na' ta' bâdâ panti yayasan. Aro-aro wali na' hak untuk negghu' bân ngurus dhunnyana na'-kana' kènè'. Termasuk wasi, termasuk apa na' ta' bâdâ panti yayasan. Aro-aro wali na'-kana' apa kèng andi' dhunnya bânnya'. Maka sè andi' hak untuk ngelola dhunnyana orèng sè èpasraè. È samponna tadâ'ân bapa', emba bân samacemma. Dikana èngèn mon bâdâ orèng atellak saompamana, naudzubillah. Na'-kana' ghellâ' andi' pèssè, otabâ na'-kana' yatim, sapa sè berhak untuk ngurus dhunnyana? Mazhab Syafi'i. Kan bapa'na adâ', sapa bapa'na bapa' dârâ. Bapa'na bapa' adâ' terros attas tako' ghi' bâdâ. Lamon adâ' rèya tèngghu orèng sè èpasraè, tako' apasra adâ' bhârângnga. Can bapa'na lambâ' sabellum matè sènga', yâ, tang ana' bi' kakè kerrèken, tang ana' bi' kakè saompamana tegghu' dhunnyana, bisa jadi apasra adâ' majhâdhing. Dâ' tarètan almarhum, waris berhak untuk ngurus. Bâdâ dhâbu nomor dua, al-um, wa qil al-um. Ha, arè nyaman, ghi. Bisa jadi apa nyaman dhâbu dhaif rèya, mazhab Syafi'i, orèng mon adâ' rèng seppo lakèn, dâri ghi' emban bângon pegghâ' hubungan, embu' bisa tatawalla bi tasarrufatihi. Embu' rè bisa aladhin dâ' dhunnyana na' yatima. Untuk apa kana' bisa jadi jhelling? Orèng mon neggu' dhunnyana na' kènè'. Orèng mon neggu' dhunnyana na' ghilâ. Orèng mon neggu' dhunnyana orèng-orèng ghendheng soro bisa nyabâ' bhârâng è tempat kana'. Arè apa ghunana neggu'? Tegghu' pèssè ghellâ' lo' ollè ghâbây dhân-bâdhân. Silahkan bi' kakè tanmiyah, tanmiyah rèya apa? Ka bisnis. Malaysia jân bânnya' kè. Yâ torè kakè sè andi' berhak ajhuwâl bân mellè. Lèbât dhunnyana na'-kana' kènè'. Amma laènna kakè, lo' osa. Timbang dhunnyana na'-kana' kènè', bapa'na ghi' bâdâ. Pabi' orèng èjhuwâllaghi tanpa èdin dâri bapa', lo' osa jhuwâl bellina kana'. Arè penting kaangghuy ngaonèngè sapa sè berhak untuk tasarruf dâ' ka dhunnyana na'-kana' kènè' ghellâ'. Dhâbuna ulama, silahkan tanmiyah ka bisnis. Pa ollè ngala' pèssè dhiyâ. Bâdâ orèng neggu' yatim saompamana. Otabâ makè bânnè yatim, bapa' neggu' dhunnyana ana'. Arè bânnè dhing bapa' dhâ, dhunnyana ana'. Maka bapa' lo' ollè ngala'. Teng kèngèng bhâi ongkos sakola sè abisnissaghi ta' ollè, mon sampèyan soghi ta' ollè ngala'. Kecuali jhâ' sagellâ' bapa'na lo' andi' pa-apa. Otabâ emban lo' andi' pa-apa, dinah bi' engko' sè neggu' dhunnyana bi' engko' èbisnissaghi, nèka engko' mènta ongkos. Mon bapa' ghellâ' mèskèn, lo' andi' pa-apa sama sakalè sè èdhâ'âr, silahkan mènta ongkos dâri sè alako otabâ sè ngalakonè dhunnyana kompoy ghellâ'. Arèya penting, dârâ. Ngaonèngè tartèbbhâ bâllina dhunnyana na'-kana' kènè'. Sèngghâ orèng lo' kor-sokor ajhuwâl bân mellè. Arè untuk sahubungan bi' na'-kana' kènè'. Amma muflis, naudzubillah. Orèng saompamana satèya bânnya'an otangnga kana'. Arè mon muflis sahajur bânnè abâng dhibi', tapè kodhu bâdâ laporan dâri orèng sè maotang ka pangadilan. Dhâddhi conto, bâdâ orèng dhunnyana otangnga bânnya'an bi' dhunnyana, naudzubillah. Otangnga bânnya'an bân dhunnyana. Orèng sè maotang nagi bârâ' tèmor. Orèng sè maotang otabâ andi' bâdâ lèma' orèng saompamana. Sèttong rèya sè maotang lèma'. Ternyata otang rè kabbhi kompolanna bânnya'an bi' dhunnyana orèng sè aotang. Naudzubillah, engko' saompamana. Tang dhunnya kabbhi kèna 10 juta. Engko' andi' otang ka sapa? Ka Akib, ka Dulla, ka Majahri, ka Irfan, ka Tawwab. Lèma' orèng rèya bi' engko' sè èotangè lambâ'. Saèngghâ pèssè otang ghellâ' bânnya'an bi' tang dhunnya engko' lo' mampu nyerra. Arè tang lako, dârâ. Orèng sè bânnya'an otang, bânnya'an otang, maotang polè lo' osa, maghâdhi lo' osa, alako bhârâng tang dhunnya lo' osa, kecuali hajat darurat, bhârâng sè èkakana, bhârâng sè ènafkaaghina. Enga' rèya. Lo' ollè ari'-berri' dâ' orèng, lo' ollè. Tapè lo' kor-sokor nga' rè nangghing bâdâ pelapor dâri orèng kalèma rèya. Silahkan rèng lèma' rè, karna sè andi' hak engko' alapor dâ' pangadilan. Pak Hakim, Kè Kholid Makhsus, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, tolong beriin keterangan bi' sampèyan bahwa sadhâjâ transaksi dhunnyana lo' sah. Dhâggi' bi' hakim nolèssaghi, kor ghenna' saksè ghenna' rè kabbhi. Ènolèssaghi pas èomomaghi, èviral. Siarraghi lèbât TikTok, siarraghi jhâman satèya lèbât Facebook, lèbât, apa nyamana, website, lèbât rèya, lèbât media. Awas, jhâ' lè-mellè dâ' Kholid Makhsus lo' sah. Mon èberri' lo' ollè kala' pabâli polè. Enga' rèya, kodhu bâdâ pelaporan. Mon sè maotang orèng kalèma, yâ kalèma rè aotang, apa kalèma rè sè alapor dâ' ka pangadilan. Mon alapor nèttong, lo' ollè, kè. Sè maotang kalèma, alapor kabbhi, è dinna' sah èhajur dhâggi' bi' pamarènta, kok. Dhâddhi, èbatasin tang kalakowan sahubungan bi' tang dhunnya. Arapa? Maslahat orèng sè maotang lambâ'. Ampon, kè, sampèyan jhâ' lè-mellè lo' sah. Ampon, sampèyan jhâ' ri'-berri' ka orèng lo' sah. Ampon, sampèyan, arapa? Tinggal bhârângnga torè sabâ', serra'aghi dâ' orèng kalèma. Arè Islam. Tapè nangghing bâdâ pelaporan ka hakim, rè. Bârâmpa sè alapor kabbhi. Amma laporna sèttong lo' ollè, kè. Hakim lo' ollè abâdâ'aghi. Kecuali sè sèttong rèya kèna sè palèng bânnya', di conto. Tang dhunnya 10 juta kabbhina sè bâdâ. Tang otang 80 juta, naudzubillah. Ternyata adâ' sèttong orèng, otang adâ' sèttong orèng, arè cokop lebbi dâri tang 10 juta. Dâremma, silahkan alapor, ressa hokom. Dhâddhi ollè alapor makè lo' kabbhi dâ' hakim, kalabân sarat sèttong ghellâ' lebbi dâri dhunnyana orèng sè aotang secara sadhâjâna. Arè babul hajri, dhâddhi bab hajrun rèya èkala' dâri pambârâmpan ayat Qur'an, dâri hadis Kanjeng Nabi Muhammad kadhâddhiyân lambâ' bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Khudhu ma wajadtum wa laisa lakum illa dzalik." Dhâbuna Rasulullah, "La rajâ kakè, kakè lo' andi' apa polè kecuali jiyâ." Èkala' bi' ulama dhâddhi hokom hajrun rèya kèna angghuy apa? Maslahat orèng laèn. Bahwa kita andi' dhunnya rèya, mon kakè andi' hak bi' orèng laèn, ngastètè aghuna'aghi dhunnya. Otang ghi' lo' èserraè, èserraè kaadâ' arè tentu Islam. Otang ghi' lo' èserraè secara umum ngartè, tapè kakè ka bârâ', ka tèmor. Kanjeng Nabi, "Matlul ghaniyyi dzulmun." Mon kakè andi' otang bisa nyerra, pas lo' nyerra la jatuh tempo, arè dhusa, dârâ. Bânnè namong adâ' pa-apa, tapè dhusa. Kadzaliman è attas bhumè rèya. Bhumè rèya. Rèng masalah otang. Ngartè? Dhâddhi, babul hajri. Arè sè ahubungan bi' orèng muflis. Lah, sapa kèna sè berhak untuk ngatur rèya? Pemerintah. Otabâ orèng sè dhâddhi ghântè dâri pemerintah. Bisa orèng sè dhâddhi ghântè dâri pemerintah, ngartè? Lah, dâri ana' dhâggi' apa? Dhunnyana orèng ghellâ' juwâl. Juwâl bi' kakè, serra'aghi dâ' orèng sè andi' piotang. Dhâddhi orèng bâdâ saompamana. Orèng ghi' bâdâ kèng nèka bi' pemerintah ampon èberri' peringatan. Dhâggi' pemerintah ngutus orèng, "Ayo torè juwâl kabbhi dhunnyana ka'dinto kecuali lambhi dhâ'ârân sè èkabhuto." Korsèna juwâl, roma sè rajâ juwâl, cokop roma kamar nè'-kènè', so enga' apa, robâna enga' apa kabhutoanna orèngnga. Sadhâjâ juwâl untuk maslahat orèng. Sapa nyamana sè andi' piotang? Artè, arèya ngasètè. Amma lo' alapor ka pamarènta kèna, arè secara hokom fikih, paèkala' langsung arè ta' kèngèng. Ta' kèngèng karna rajâ'ân mafsadana. Ta' kèngèng ko bi' ulama, èyaddheng la jhâ' lakonè. Kecuali, naudzubillah, kecuali kakè kobâsa, èyatorè. Karna bâdâ hak dhunnyana kakè. Bâdâ orèng lo' lem nyerra, bâdâ lo' lem nyerra. Kala' bi' kakè dhibi' lo' arapa kèng arè bi' ulama èberri' pamrèmpan sè ngastètè. Tako' dhâddhi tokar, tako' dhâddhi apa. Angowan alapor dâ' pamarènta, sè pamarènta sè ngurus. Mon jhâ' sakèng adubra' dhibi', èkala' dhibi' kalabân paksa, mon bâta hokom ya, dhunnyana kakè. Coma bi' ulama lo' èladhinin masalah nga' rèya karna ghellâ' kadhâng tako' dhâddhi tokar. Kèng sanessa, paè rampas, paè kala' dhibi', sanajjhân orèng sè andi' pèssè ghellâ' rona, lo' arapa, èsita dhibi' jhâ' apa. Coma arè bahaya. Artè dârâ. Èsita dhibi' arè lo' arapa. Coma arè bahaya, èngèng. Amma orèng sakè' kèna, sakè' rè bi' ulama jhughân èhajru. Sakè' apa? Sakè' sè dimma maradul maut. Sakè' sè berujung ka sèdhâ. Orèng mola sakè' la yâ, naudzubillah, la adâ' karè tek-kettek malolo. Nèka pon kèyaè la ca'na dokter la mostè sèdhâ. Secara medis, maghellâ' bi' syariat èbâtessin transaksi-transaksi sè ahubungan bi' dhunnyana. Untuk apa? Untuk hak rèng ahli warissa. Bâdâ orèng sakè', ha? La sakè' rencang para' sèdhâ. Arè jhelling, anojjhun bâdâ ahli warissa. Anojjhun tadâ' ahli warissa. Andâ' yâ orèng rèya. Mon adâ' ahli warissa, maka mon awasiat. Otabâ arè berri'â ka orèng, bi' ulama èladhinin. Silahkan kakè aberri' ka orèng laèn, tapè lo' ollè lebbi dâri sapertellonna dhunnyana kakè. Lo' ollè lebbi dâri sapertellon. Tapè bâdâ ahli waris kèna, bâdâ orèng la maradul maut, matè para' sèdhâ la, ha? Sakè' para' sèdhâ. Paghi' awasiat, paghi' messen rèya, paghi' aberri' rèya, arè èpending kabbhi sampè' persetujuna ahli warissa. Sampè' persetujuna ahli warissa. Bân èngèn. Awasiat dâ' na' poto. Otabâ messen dâ' ghellâ' angghuy dâ' na' poto. Ketika maradul maut, arè pending, ter. Di conto, arè penting. Engko' andi' ana' rè, tang ana'. Tong, duwâ', tello', empa'. Dâri binè pertama. Oke. Oke. Tafid, Hakam, Hasim, Paris, arè dâri binè sè nomer duwâ'. Bisa jadi ana' dâri binè pertama ambâ' binè nomer duwâ' arè lo' akor. Nauzubillah, lo' akor. Mereka sosial, ketempuran sosial tampa'. Engko' abâ' sè soghi rè matèya la. Ah, matèya. Sèttong dâri ana' dâri binè pertama, sapa nyamana Irfan, kecca'. Pènter. Harus nyaman kana' dâ' matèya terro ollèya dâri tan-tarètan sè bisa, yo. Ah. Apa lakona Irfan kana' kadhâng entar ka engko', engko' la sakè', la lo' odi', la lo' sehat polè, yèn tarèn. Pa' ngarè, yâ, dhâddhi harus ollè berri', yâ, ta' osa berri', ro, yâ. Engko' lo' sadar, iyâ, la kala' bâng kabbhi. Bisa jadi ngarè orèng sèdhâ, mèlè ngastètè. Dâri ana' binè sè pertama, conto, entar ka bapa' sè la sèdhâ para' matèya. Iyâ, dina, yâ, dissa' la ollè rowa, dissa' la andi', dissa' la soghi. Abâ' lo' sadar, dâ. Lo' enga' ka dhunnya. Artèna kalangko' èstarètanan dâri binè pertama. Dhâddhi sè dissa' ta' osa berri', Pa', yâ cokop romana. Iyâ. Dâ' emma oca' cara ngarè lo' ètarèma kana'. Arè pending sampè' bâdâ kasetujun dâri ahli waris sè laèn bân tan-tarètan sè laèn. Mon ana' dâri binè sè nomer duwâ' rèya setuju, silahkan. Karna jâ' panèka ghi' tirkat orèng ghi' odi'. Tapè mon neng ana' sè nomer duwâ' bâdâ bhâji' sèttong bhâi, maka sadhâjâ lo' sakè'. Karna hokomma sè laèn dâri binè sè nomer duwâ' ana' empa', sèttong bhâji', sè tello' setuju, ta' èangghep setuju karna sèttong bâdâna orèng sè lo' nèngkala hokomma, ana' bhâji'. Mènang penting, kè. Ampon nèka, Pa' Hakim, nèka ampon èbâghi. Nah, ketika bâdâ pernyataan ngarè neng hakim, conto, dâri ana' sè binè pertama entar ka hakim, "Sudah, itu sudah dihibahkan kepada kami, saudara. Empat saudara, itu harta semua milik kami berempat." Arè iddia nyamana kana'. Arè mudda'i nyamana, arè masalah laèn. Jadi, jâ-rajâna. Ketika bâdâ mudda'i, al-bayyinatu lil mudda'i, dhâbuna Kanjeng Nabi. Kau kudu dâteng saksè, yâ. Bân saksè bânnè dâri satarètanan. Saksè bânnè lo' ollè ana'na. Saksè lo' ollè embana bapa' embu' kantha saketika saksè bhârâng rèya manfaat ka abâ' dhibi'. Nangghing bâdâ orèng laèn sè nyaksè'è ngoca' lakar nga' rèya. Tuh. Pa' nomer duwâ' abâli ka hokom asal cè' sakella' arè sèdhâ para' matè la. Sè koca' sèdhâ para' matè ko sè sakè' sè pas lo' sehat polè pas sèdhâ. Wasiat model nga' rèya kana' ketika ghellâ' lebbi dâri sapertellona, ketika ghellâ' bâdâ ahli warissa, mon èwasiataghi otabâ ghellâ' èhibâ'aghi dâ' ka na' potona, arè nangghing persetujuan rèng laèn, ahli waris laèn. Arè ngastètè kana'. Kadhâng pottra rèya kalabân kakecca'an, saompamana kalabân kacerdasanna terro dâjâ, terro dâjâ, arè syariat èpaghâri. Sènga' abâ' mon sakè', sakè' sè pas aojung matè, sadhâjâna dhâbuna èpending bi' syariat. Untuk apa? Untuk maslahadhâ kakè satarètanan. Untuk maslahadhâ kakè, mèlana orèng awasiat, "La wasiyata li warithin," dhâbuna Rasulullah. Lo' osa wasiat dâ' ahli waris. Apa artèna lo' osa? Èpending sampè' bâdâ persetujuan dâri ahli waris sè laèn, itu pun mon lo' sampè' sapertellona arta. Arè ngastètè, luas. Arè babul hajri sakonè' neng kitab Taqrib dârâ. Tapè bânnya' èbahas bi' ulama neng bab-bab sè laèn, neng ghâdhin. Termasuk sè hajru apa? Hajru bi' ulama, dhunnyana orèng sè maghâdhin, maslahat orèng sè narèma ghâdhin. Engko' aotang dâ' Majahri. Otang pèssè 5 juta. Iba' bi' Majahri kèyaè. Mobil bâ' neng ka'dinto. Otabâ sepeda motor, iyâ, iyâ, ghâdhin, yâ, yâ, kemma pèssè 5 juta. Engko' sè andi' sepeda, sepeda romana kakè, Man. Arè bi' syariat, èngèn. Kakè ollè oli sepeda rowa. Arè hajru nyamana. Mèlana mon cè' sakènga, apa nyamana, sepeda èjhuwâl bi' engko' tanpa persetujuan dâri orèng sè maghâdhin, èberri' kalakowan sè mèlang dâ' milik, arè lo' osa kè. Èjhuwâl lo' osa, Arèya ngasètè. Èpèghâdhi dâ' orèng laèn ta' kèngèng, èhajru, èbâtessin, ècegghâ bi' sarè'at, makè tang sapèda dhibi'. Arapa? Maslahadhâ orèng sè narèma ghâdhin dâri engko'. Dhâddhi sarè'at rè sekken kana', lo' madhengki dâ' sèttong jhâlân, lo' madhengki dâ' sèttong orèng, lo' ontong dâ' sèttong orèng, madhengki dâ' sèttong orèng. Lo' enga' stabil sarè'at rè. Arèya Babul Hajri. Arèya apa nyamana namong dâpang ka pèkkèran, kaangghuy dhâggi' abahas lebbi tèngghiyân bab hajru, ahubungan bi' na'-kana' kènè' secara tabi'at, sampè' bi' na'-kana' kènè' sampè' bâlik. Nomor dua, ahubungan bi' muflis, iflas, orèng sè bânnya'an otangnga tèmbhâng dhunnyana. Nomor tello' bi' orèng sakè' sè ujung ka matè. Nomor empa', ahubungan bi' orèng sè maghâdhin, sè narèma ghâdhin. Ketika kakè maghâdhi, makè sènga' jhâ' ghuy-angghuy mobil bi' sè andi' bhârâng, la. Arèya hokom laèn. Tang sepèda sabâ' neng Majahri. Majahri lo' ollè ngangghuy dâ' ka tang sepèda rè karna jhâ' ghâdhin, kecuali èdin dhi sèngko'. Sèngko' lo' ollè ajhuwâl, lo' ollè bâghi ka orèng laèn. Maslahat orèng sè narèma ghâdhin. Arèya koca' hajrun. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.